Shalom, bertemu lagi kita di channel Celes JI. Nah, kali ini kita akan coba pula menjawab soalan maju minda yang ada di buku matematik tahun 4, topik 6, ruang, di muka surat 214. Jadi kita akan mulai dengan soalan nomor 1. Soalan nomor 1 berkata, namakan segitiga di bawah, labelkan nama sudut yang ditunjukkan. Jadi setiap soalan A, B, C, D ini kita kena bagi nama segitiga dan labelkan nama sudut yang ditunjuk, yang ada anak panah nih. Nih, ada anak panah nih kan. Jadi sekarang kita jawab E ya. Ini kita nampak segitiga, tetapi ada dua tanda di sini yang menunjukkan sama sisi. Jadi kalau sama sisi dua saja ini, maksudnya kakinya yang sama. Maka namanya segitiga kaki sama. Segitiga kaki sama. Dan sudut yang dia tunjuk ini lebih kecil daripada sudut tegak. Maka namanya sudut tirus. Cantik pula kalau tidak nampak tulisannya. Oke, kita kasih adjust balik supaya nampak tuh cara menulis. Oke. B. Soalan B pula, dia menunjukkan segitiga tetapi ada sudut tegak. Sudut tegak nih kalau ada, kita namakan segitiga bersudut tegak. Oke, jadi sudut yang ditunjukkan sini adalah sudut apa? Sudut tegak. Sudut tegak, Jadi yang seterusnya, soalan yang ketiga, yaitu C. Ini adalah segitiga tetapi ada 3 tanda yang sama. Maksudnya sisi semua ketiga-tiga ini adalah sama panjang. Dan bila sama panjang, ini dinamakan segitiga sama sisi. Segitiga sama sisi. Dan sudut yang dia tunjukkan pula masih lagi menunjukkan sudut yang kecil daripada sudut tegak. Jadi ini masih lagi namanya sudut tirus. Oke. Dan yang terakhir D pula adalah apa ini? Kalau begini ini apa? Inilah dinamakan segitiga kaki tak sama. Oke, tulislah segitiga kaki tak sama. Betul kan nih? Ini sembarang saja istilah dia dari dunia planet lain. Pluto kah? Pluto yang tidak wujud sudah. Segitiga tak sama kaki. Lain dia punya susunan. Segitiga tak sama kaki. Kita punya bahasa ini pula, segitiga kaki tak sama. Segitiga tak sama kaki. Jadi sudut yang dia tunjukkan kali ini adalah sudut yang lebih besar daripada sudut tegak. Jadi kita pakai nama sudut cakar. Sudut cakar. Begitu. Itu mau jawab ya. Itu baru nomor 1. Sekarang kita tengok pula soalan nomor 2. Soalan nomor 2. Nyatakan garis selari, garis renjang atau bukan kedua-duanya bagi setiap gambar yang diberikan. Oke, kalau kita tengok nomor 2E, kita tengok betul-betul ini kalau kita tengok garisan yang ada di sini, nampakkah setiap jarak yang ditunjukkan adalah sama? Ini kita panggil garis selari. Oke, garis selari. Terpaksa kita tengok soalan sajalah dulu. Baru kita ini pula B.
Kalau B macam mana? Adakah garis selari? Tidak. Adakah garis serenjang? Tidak juga. Jadi kita panggil bukan kedua-duanya. Oke. Mari kita tengok pula yang D, AC. Ini garis selari kah garis serenjang? Tidak juga, sebab jarak di sini dengan di sini besar. Ini besar, ini kecil. Dia tidak selari. Malah dia tidak bersilang. Bila tidak bersilang, dia bukan serenjang, dia bukan juga selari. Jadi jawaban yang C masih lagi bukan kedua-duanya. Nah, yang D pula. Nah, dia bersilang. Jadi ini kita namakan garis serenjang. Ini berdua sudah siap. Nomor 3. Nah, nomor 3 saya pergi sini gambar sebelah. Nomor 3. Cari perimeter dan luas bagi bentuk di bawah. Oh, dia mau juga nomor 3 ini dia mau cari perimeter. Dia mau perimeter juga. Oke. Dia mau perimeter juga dan dia mau luas. Jadi kita tengok dari E. Kita ada segi 4 sama. Sini sama dengan sini. Sama panjang dia. Ini pun sama, ini pun sama. Di mana jarak panjang dia ini 5 cm. Jadi kita tengok luas dulu. Luas E. Ini saya bilang luas E lah. Luas E. Luas E dia mesti panjang darab lebar. Jadi oke, ini luas kan? Ini luas. Tapi kalau perimeter pula, perimeter pula yang kita panggil dia peri tambah tuh, dia mesti sini tambah ini tambah ini tambah ini ya. Oke. Jadi maksudnya kalau tengok ini kan macam sekarang ni kita buat perimeter dulu lah, sebab dia mau perimeter dulu kan. Oke, perimeter ini 5, ini pun 5 cm, ini pun 5 cm, ini pun 5 cm. Jadi kalau begitu ada berapa? 5 sini, 1, 2, 3, 4. Jadi 5 cm tambah 5 cm tambah 5 cm tambah 5 cm. Ataupun kamu buat macam ni, 5 baru tulis. Ini pun 5 tulis. Begini lagi tulis. Begini kau kasih tanda dulu baru kau tulis. Oke. Baru kau kasih tambah. 5 tambah 5 10 tambah 5 15 tambah 5 20. Jadi 20 cm. Itu adalah perimeter dia. Tapi kalau luas panjang darab lebar. Ini panjang, ini lebar. Ini panjang, ini lebar. Jadi 5 cm kali 5 cm sama dengan 25 cm persegi. Jadi ini jawaban dia untuk luas. Kuat angin saya pula. Oke, B. B pula dia miring sedikit dia punya lukisan. Tapi sama juga dia ini segi 4 tepat. Segi 4 tepat kah? Kalau segi 4 tepat tengok saja dia punya simbol sudut tegak tuh ada setiap sudut dia. Oke, sudut dia bersudut tegak. And then dia punya sini 3 cm. Ini boleh kita panggil lebar dia. Dan yang ini 8 cm. Oke. Dia sama dengan dia yang sebelah. Ini sama dengan sini. Jadi kalau kita lukis balik, begitulah konon yang tidak cantik ini. Sini 8 cm, sini 3 cm. Oke, kita cari dulu. Kita cari dulu perimeter. Perimeter. Tengok, ada berapa 3 sini? 2. 3 cm tambah 3 cm. Ada berapa 8 sini? 2. 8 cm tambah 8 cm.
Nah, kenapa cikgu tiba-tiba kasih buat begini? Sebab dia boleh ditambah ikut keliling dari sini, di sini, di sini, di sini, ataupun kita jumlahkan saja apa yang ada, berapa sisi setiap suman. Yang penting semua sisi ini ditambah. Ikut susunan kah, tidak ikut susunan kah, sama juga. Sebab dia kira jumlah sisi. Oke, so ini tambah, jadi tidak akan menimbulkan kesilapan juga. Jadi 3 tambah 3, 6 cm. 8 tambah 8, 16 cm. Jadi 6 tambah 16 sama dengan, kalau tidak pandai itu, kalau kasih baca ini lah. 6 tambah 6, 12. 1 tambah 1, 2. Jadi maksudnya 22 cm. Ini perimeter. Jangan pula perimeter ini tiba-tiba aku taruh sini begini 2. Ini tidak boleh ya. Sentiasa pastikan dia punya unit sentiasa tunggal lah, 1 saja. Oke. Untuk luas, macam biasa, luas B. Luas B. Panjang, darab, lebar. Berapa panjang dia? Panjang dia 8 cm. Darab lebar dia 3 cm. 8 tambah 3 berapa? 8 kali 3, 24 cm kuasa 2. Sebab ada 2 cm ini bila didarab, dia dapat kuasa 2 ataupun cm persegi. Oke. Nah, jadi jawapan dia untuk perimeter 22 cm, untuk luas 24 cm persegi. Itu B. Oke, yang C pula. C pula kita ada segitiga di sini. Tengok. Ini segitiga begini. Nah, di sini tinggi dia kita tahu ada 6 meter. Dan ini ada 16 meter. Nah, coba kamu tengok betul-betul Kalau di sini dia bilang sini 10 meter. Oke. Nah, perhatikan biarpun dia segi 3, ingat ingat. Ini adalah segi 3 yang kita bukan darab dia macam kalau kamu buat luas bukan lagi panjang darab lebar, mesti ada 1/2. Tapi sebelum kita buat dulu perimeter dia. Perimeter dia ialah ukuran sisi dia. Nah, ingat ukuran sisi, jangan kau pergi ambil nilai yang tinggi dia ni. Kau ambil ukuran sisi dan didapati ini sama dengan ini. Maksudnya sini pun 10 meter. Jadi maksud dia ini 10 meter tambah ini 10 meter tambah ini 16 meter. 36 meter. Ini perimeter dia. Oke, kita sudah dapat 36 perimeter tadi. Tapi kali ini kita mau cari pula luas dia. Oke, jangan heran ya, tiba-tiba ada putih. So, ini macam kasih betul balik lah. Ya. Oke. Untuk luas dia pula sama juga bersama dengan 1/2 kali dengan panjang and then darab dengan tinggi. Ingat kalau segitiga nih dia perlu ada panjang darab tinggi dia. Oke, dia punya panjang di sini sama dengan 16 cm. Oke, dia punya tinggi 6 kan? Jadi 6 meter. Jadi kira dia. Oke, 16 kali 6. 16 kali 6, 6 kali 6, 36. 6 kali 1, 6, 7, 8, 9. 96. Oke, 96 meter kuasa 2. Oke. Tapi ini dia darab lagi ini kan. 2 kali berapa dapat ini. Jadi maksudnya kita kena bahagi dulu. 96 bahagi dengan 2. 2 kali 4 8 bagi 1 turun 6. 2 kali berapa dapat 16. 2 kali 8 16. Dapat sifat-sifat sini. Jadi jawapan dia di sini 48 meter kuasa 2.
Jadi ini luas bagi soalan C tadi ya. Oke, nomor 4. Nomor 4 diminta hitung isi padu kubus P, cuboid R, dan cuboid T. Dia mau isi padu. Jadi sekarang nih kita buat dulu yang E. Dia bilang kubus. Apa maksud kalau kubus? Semua sisi dia sama. Sentiasa ingat, nah, semua sisi dia sama. Jadi kalau macam ini beginilah. Kita tahu isi padu E. Nah, saya kasih isi padu E sama dengan panjang darab lebar darab tinggi. Oke, kita cari dulu panjang itu apa? 10. Lebar tuh kasih tanda lah. Oh, ini kan ini kan kubus. Kalau kubus semua sisi dia sama. Jadi sini pun 10. Tinggi dia pun 10 cm. Ya, tuh cm unit dia. Jadi kita darablah 10 cm kali 10 cm kali 10 cm. 10 kali 10 100. 100 kali 10 1000. Nah, ini pakai otak saja. Kamu kan sudah belajar. Maksudnya 1000 cm padu. Nah, ini dia punya isi padu. Dia mau isi padu sih kan? Oke. Nah, sudah dapat. Nah, sekarang kita cari pula untuk B, yaitu kuboid R. Kuboid R, kalau kamu tengok betul-betul di sini, dia punya panjang 15 cm, dia punya lebar 3 cm, dia punya tinggi 4 cm. Oke. Nah, macam ini saya lukis. Tapi saya lukis juga, bah. Kalau kau tidak lukis, macam mana kamu tanda-tanda? Mana kamu kira ini? Oke. Nah, kita tahu sudah isi padu dia B, kan? Bukan IB. Ini isi padu B ya. Jadi panjang dia 15 cm kali lebar dia 3 cm kali tinggi dia 4 cm. Nah, kalau macam ini besar-besar sudah, jangan takut kok, tulis saja 15 kali 3. 3 kali 5 15, 3 kali 1 3 4 45 cm persegi. Darab 4 cm. Kenapa nih satu-satu? Sebab dia punya nomor besar sudah, bah. Jadi kok hati-hati saya tulis 45 kali 4. Buat 4 kali 5 20. 4 kali 4 16 17 18. Jadi jawaban dia 180 cm persegi. Cikgu, sentimeter kuasa 2 darab sentimeter. Iya, sentimeter kuasa 2 darab sentimeter. Maksudnya 2 sini, yang di nani 1 sentimeter, tambahlah jadi 3 lah, sentimeter kuasa 3. Jadi macam tu. Tapi nama dia ni 180 cm padu. Nah, C pula. Kalau C pula kita ada kuboid juga, cuma kali ini dia meninggi begini. And then dia kasih tunjuk bahwa dia sudah kira luas ini. Luas permukaan dia sama dengan 12 meter kuasa 2. Jadi macam mana nih cikgu? Kami tidak tahu apa panjang dia, apa lebar dia. Apa kok susah hati? Sebab isi padu sama juga luas permukaan darab tinggi. Nah, kita tahu di sini tinggi dia 7 meter. Luas permukaan. Isi padu sama dengan luas permukaan darab tinggi. Sebab isi padu itu, kalau mau cari apa tuh luas sesuatu permukaan, kan Pi darab L, panjang darab lebar. Dan Pi darab L ini sebenarnya maksudnya luas permukaan. Ya, kalau sudah ada luas permukaan sini, tidak payah lagi kau darab. Kau terus letak dia punya nomor 12 meter kuasa 2 darab 7 meter. 7 meter kan tinggi dia. Jadi
12 kali 7, tidak, 7 kali 2, 14, 7 kali 1, 7, 8. 84 meter padu. Ini jawabannya. C itu. Oke, nomor 5. Selesaikan masalah. Ini ya. Nomor 5. Oke. Selesaikan masalah. Kalau gambar foto, ini gambarnya. Kecil sini. Gambar foto menunjukkan kawasan taman permainan berbentuk segi 4 tepat. Jadi kau lukislah dulu segi 4 tepat kau yang taman permainan nih. Panjang pagar di sekeliling taman permainan itu ialah 50 meter. Oh, dia bilang sudah untuk panjang pagar ini sudah 50 meter. Apa maksudnya? Perimeter untuk pagar ini ialah 50 meter. Begitu. Kan? Oke, jadi sekarang nih hitung lebar taman permainan itu. Nah, kalau di sini dia sudah kasih tunjuk 16 meter. Kita lukislah. Ini sama ini 16 meter. Ini sama ini yang kita tidak tahu. Apa jawaban sini ya? Tapi kita tahu perimeter dia 50 meter. Perimeter sama dengan jumlah panjang sisi. Oke. Kalau di sini kita tahu sini 16. Kalau sini berapa lah? 16. Ini dua nih kita tidak tahu, tapi kita tahu sama. Ini dengan ini sama. Jadi kita kasih nama dulu lah tembilang. Ini lebar. Saya kasih nama lebar lakukan. Oh, lebar kita tidak tahu. Jadi ada 2 lebar di sini. Ada 2 lebar. Jadi mari kita tambah dulu ini 16 tambah 16 supaya kita tahu berapa lagi baki yang dipakai untuk di sini. Oke. 16 meter tambah 16 meter tambah lebar begini kan kalau tapi kita tahu dia 50 meter. Oke, tambah nih 16 tambah 16, 6 tambah 6 12, 1 2 3 maksudnya ada 32 meter sudah kena pakai untuk panjang, tapi lebar tidak tahu ada berapa lebar dia. 2 lebar. 2 lebar. Jadi 50 meter ini adalah yang jumlah untuk ini semua tambahnya. Nih, tambah nih, kita dapat 50 meter. Jadi kita beginilah. Kita tulak dulu lah. 32 meter itu supaya kita dapat tahu berapa lagi baki untuk lebar. 10, 4, 8, 1. Jadi maksudnya ada 18 meter lagi untuk 2 lebar tadi. Jadi kalau 1 saja lebar macam mana? Ambil ini 18, kita mau kasih bahagi dengan 2. 2 kali 9, 18. Maksudnya 1 ini sama dengan 9 meter. Atau kasih terbalik, lebarnya ini L kan sama dengan 9 meter. Itu baru soalan 1. Soalan 2, hitung luas taman permainan itu. Nah, kalau kita sudah tahu sini 9. Ini kita tahu sudah 9 meter. Sini pun 9 meter. Automatically kita tahu luas. Luas sama dengan panjang darab lebar. Panjang dia 16 meter. Lebar dia 9 meter. Darablah. 16 kali 9 kali 6 54, 9 kali 1 9, 10 11 12 13 14 144 meter kuasa 2 ataupun meter persegi. Jadi maksud dia luas bagi taman permainan itu adalah 144. Oke. Jadi maksud dia 144. Tadi terpas habis ada anak kacau. Oke, sekarang kita jawab pula soalan terakhir kita yaitu 5B. Oke.
Di B ini pula dia cakap raju ada dua bekas berbentuk kuboid. Ini dua bekas berbentuk kuboid dan kubus B. Kuboid. Masih ingat apa maksud kuboid? Ini line kan. Oke, kubus semua sama. Isi padu bekas E dan B adalah sama. Nah, dia bagi tahu isi padu bekas E ini sama dengan bekas B. Isi padu dia. Oke. Tapi dalam lukisan ini dia bilang tuh budak-budak, kalau selalu budak-budak ini kan. Tapi dalam lukisan ini macam ini lagi basah daripada ini, dia bilang. Jangan kau peduli itu. Kau tengok tuh dia punya nilai. Coba kalau kau lukis betul-betul lah. Lukis betul-betul yang supaya dia menjadi bentuk yang sebenar. Oke, kalau kau lukis kan, kalau dia bilang sini 8 cm kan, 8 cm. Ini kita tidak tahu kan. Ini kita tahu 2 cm. Nih. Ini P kan kita tidak tahu kan. Ini E. Dia begini. Jadi kalau 8 ini kan dia memang begini, tapi kalau bila dia akan kasih tunjuk yang sini lebar dia ini kan begini lagi tuh panjang. 8 juga. Ini 8. Ini pun 8. Ini pun 8. Tapi ini 2. Ingat kah? Nipis ini. Jadi isi padu dia sebenarnya sama, dia bilang. E dengan B sama. Kalau kita tengoklah isi padu untuknya nih, si B nih, isi padu B. Panjang, darab lebar, darab tinggi. Panjang dia 8 cm, darab 8 cm, darab 8 lagi cm. Sebab semua sama. Jawapan dia 8 kali 8 64 cm kuasa 2 darab 8 cm. Oke. 64 kali 8. 8 kali 4 32. 8 kali 6 48, 49, 50, 51. Nah, ini jawaban untuk isi padu ini. 512 cm padu. Jadi kalau kita sudah tahu ini sama dengan isi padu yang ini, kita buat dululah isi padu E panjang, darab lebar, darab tinggi. Panjang dia kita tidak tahu, P sajalah. Darab lebar dia 2 cm, tinggi dia 8 cm. Nah, 2 kali 8, kasih baca ini, 2 kali 8 16 cm kuasa 2. Tapi kita tahu isi padu E sama dengan isi padu B. Ini sama dengan ini. Jadi, kita boleh letak awal-awal 512 meter kuasa cm kuasa padu. Cm padu 512 cm padu. Nah, kalau begini nih, P darab 16 cm padu sama dengan 512 cm padu. Sini yang orang bingung. Kalau begini sudah kejadian dia, kan. Kita mau tahu dari sini kan, mau tahu apalah dia punya lebar kan. Dia punya rumus mesti macam ini. Oke. Ambil ini 512 cm padu. Oke. Kita mau bahagi dia dengan 16. Cikgu kenapa bahagi dia 16? Nanti saya kasih tahu kamu. Sentiasa kita baca nih. Asal saja ada nombor di sini, tapi sini darab kita bahagi. Bila kita bahagi, nah tengok ini 16 mau bahagi nih. Oke, siapa 16? 16 32 lagi 8. 16. Gini. 8. Bukan. 16 tambah ni, iyalah 8. 3 tambah ni 48. Oke, tambah lagi 16.
8 nih 14, 45, 64. Nah ini sajalah, saya baca ini sajalah sifir dia. 1, 2, 3, 4. Nah kalau kita tengok sini 51, dua digit yang kita ambil sini 51, dulu kita mau bahagikan paling dekat 48, jadi tulis 48, kawan dia 3 di atas sini. Sini kalau sampai sini digit ya, sampai sinilah juga kamu letak dia punya jawaban. Jadi 11 ini 4 nya, ini jadi 11 tolak 8 3, 4 tolak 4 tiada, jadi turun 2. Ada 32 kah? Oh ada, tulislah 32, kawan dia 2, jadi 32 tolak 32 tiada, jadi 32. Ini tengok ini bahagi ini mati. Jadi tiada unit nih. Dia kasih begini. Oh bukan, ini bahagi ini 1 lah bah, 1 dia. Oke, jadi ini bahagi ini dia akan mendapat ini sentimeter 2 nih kan, ini sentimeter 3. Kamu tahu kah kalau sentimeter 3 nih karena bahagi dengan sentimeter 2 kan, ini maksudnya tereng cm 3 tolak 2 nih ya, dia menjadi cm saja. Cm kuasa 1 sama dengan cm. Ini jawabannya cm lah. Nanti kalau kamu mau tanya saya tentang ini, jangan dulu lah. Yang penting kamu mau tahu begini. Ini soalan tingkatan sudah ini saya ajar kamu. Jadi 32 adalah nilai bagi panjang dia. 32 cm. Itulah nilai panjang pi. Panjang pi. Jadi kalau kamu tanya, ayah cikgu, macam mana boleh jadi macam ni? Betul kan ni? Kau tak percaya begini. Kita coba jaya, coba balik kah? Betul lah, betul kata tidak? Isi padu E ini sama dengan 512 cm padu. Panjang, darab lebar, darab tinggi. Panjang dia berapa tadi? 8 cm. Darab 32. Pi tadi 32 kan? Oke, darab tinggi dia. Aduh, nah. Silap sudah sini. Panjang, darab lebar, darab tinggi. Panjang dia bukan itu, silap ya, 32 cm, darab lebar dia 2 cm, darab 8 cm. Baru betul. Jadi kita darab dulu. 32 kali 2 64 cm kuasa 2, darab 8 cm. Nah ini darab 64 kali 8, 8 kali 4 32, 8 kali 6 48, 49, 50, 51. Nah jawaban dia masih sama, 512 cm kuasa 3 ataupun cm padu. Jadi terbukti bahwa pi itu adalah 32. Nih 32. Macam mana cikgu buat tadi? Ini kau taruh sini, ini kau taruh sini, kau bahagi dia. Yang penting prinsip dia sini darab. Yang penting sini darab. Ingat kah? Ini masuk sini, jadi kena bahagi. Yang ini di luar, kau bahagi dia. Oke, kau akan dapat 32 cm. Macam mana tuh centimeter? Yang dari cm kuasa 3 bahagi ini dapat ini. Tengok ini. Sentimeter kuasa 3 per sentimeter kuasa 2 adalah sama dengan sentimeter 3 tolak 2. Kenapa tolak 2? Sebab asal ada per tolak. Yang di bawah dia itu yang kena ambil kuasa dia untuk ditolak. Itu yang jadi begini tuh, sentimeter kuasa 1. So 3 tolak 2 1. Jadi cm. Nah, kenapa jadi begini nih? Ya belajarlah sejak awal-awal daripada kamu tidak tahu. Yang penting kamu tahu sudah bahwa ini panjang dia adalah 32 cm. Dan soalan B ini sebenarnya soalan kebat. Soalan yang apa itu? Kemahiran berasaskan tinggi. Jadi kalau kamu dapat tangkap apa yang teacher jelaskan tadi, kamu memang genius lah. Oke. Jadi itulah jawabannya
Semoga kamu berjaya membuat latihan ini. Try dulu buat sendiri, later on baru tengoklah tempat kitchen itu jawabannya. Itu saja, kita berjumpa di masa akan datang lagi. Bye, jumpa lagi.